ณะทปไดอดอมลูกเตียวลูกใส่อโลสมาชิกสมาชิกาในองค์สันบาตังมูลปฏิมิตรัยทั้งนี้เขียนปัจจิมีนจะก็ได้สอมนอริเทียได้บานมาโจรวมขนมปิธีบัตสันบาตโบกสรบหลัดพอการเงียชนำปีพรภัยปีหนึ่งเลือกตึกได้การเงียชนำปีพรภัยใบระบอบรัฐบาลแขนบัตรบองนี่โอกาสรถไฟฟ้านี้ตรงนี้มรีรถไฟบาลกัมพูชีกระทรวงมหาดไทยหนึ่งครูนถึงตัวเจ้าส้มสมไรในการก่อตั้งหนึ่งวีจำไรกู้จำพวกธนาดังนอมมนตรีนิชกาหนึ่งกองกำลังมีสมัติการครบดับธนาในรัฐบาลแขกบัตรบองพร้อมจะแจ้งไอ้ดอมลูกถึงเตียวลูกใส่อโลกขนงสมาสเพียบกรมการเงินรีรถไฟบาลจอมูลทานแขกบัตรบองแต่บานคัดคอมรุ่งขี้ยางสกรรมขนมกาบมปิ้งตูนิตีเพื่อกันสำไรบานสมบัติพอลเนียจิจราอนลงชนามปีปอนมาปีก็ลองมันนี้การคัดคอมปรังไพรรุ่งขี้ยางสกรรมดังนี้บานรุ่งจำในขนมกาไทยรัสซาสันติพิบเทพิมโยบายหนึ่งคัดคอมไทยรัสซากาปีสันสกสนับถนอมสาธารณะนึ่งสวัสดิภาพสังคมการเลือกของผู้ปฏิพิธภัณฑ์ไตสไรภูปะหนึ่งการวัดเศรษฐกิจสังคมอาการแต่เรื่องมอมประกอบโดยเจริญภาพหนึ่งประกอบโดยปัญญาบันไอ้ดำลงจุดเตี้ยอโลโลสไรกรองการดังนอมโดยเจริญไว้ประกอบโดยกติบันดาลบอสมัยแก่มหาสนามประชาชนสายนโยรอมไตรในบริเวณจักรกัมพูชีประเทศจีนยื่นบานดักเชงในวิธีนาคาครุกรงชลายตอบหนึ่งวิบัติปัญหาประชมนี้ประกอบโดยสัตว์เพียบดำใบสนาพอลปาปอลเนียนเนียมเลเซตไกสังคมหนึ่งจีเพียบรูเนอร์ระบอบจีบรอดบรรดาลมอกปีโควิดดับบุญกรุ๊ปตึกจำนวนตึกเพียงหนึ่งวิบัตินี่นี่จะสกอลถูกออยเซตไกจีดยื่นสตุ๊กเงือบหลังวิ่งอย่างชับหรือฮะขนมอัตรากำนันประมาณปรามปีบีปีพี่รอยขนมชนำปีปอนไปปีต้นต้นนี้ขนมชนำปีปอนไปปีกัมพูชีก็สมรัยบ้านการรีบจอมการบอชนาวจระเข้กรมประชาคุมสังกัดนันติปรามได้บ้านประเตอร์ประกอบโดยลักษณะเสรีตรมตรึนึ่งยุติท่อสอบตามฉบับหนึ่งบอดบัญชีนิติวิธีในการบอชนาทพร้อมแจ้งรัศดากาปีสันสกสนับถนอมหนึ่งสวัสดิภาพสำหรับการบอชนาทอย่างละอ่อนภาษาตนตมนี้ประเทศยืนขนงตัวนิติจีประเทศโดเวนาเซียนกบาลสำไรในจุกจีหนึ่งเชียบบอดศาสตร์องการริบจำประชุมกับปูละเซียนเลือกตีสายสอบสายตะมุ้ยนั่งใกล้ประชุมกับปูแปะป้อนตัวบานกาเก่าตัวสาปีครุบมาจะทานจิการเลือกกับปูไทม์ทีในกัจจานุภิบกัมพูชีหรือชาอันตรายจิตองซอนบาตังมูลจิตติมิตรัยตนต้มนั่งสมัติพอลกันเลยนี่ยืนกับบานกอดสมโก้ลำปีปัญหาประชุมในนี้เดินเซซอลรวมแต่งใกล้การสำคัญสำคัญในนี้จิตเชิญและเตรียมบรรโตคัดคอมปุ๊บปี้อนุวัตอบานละออขนมชนามปีปอนไปใบนี้กี่ไปเซ่คาเทนี่นึกาบอชนาวเชื่อตั้งตำนานนี้นิติการตีประปีเอาประเตอร์ประกอบดอยเสรีตรำเตรยุติท่อหนึ่งเมียนสวัสดิภีรวมแต่งการทวีจิมจับเจ้ในประติกาไกลาซีเกมนึกตีสามปีนึ่งปาร์เกมอาเซียนปาร์เกมเลือกตีดับปีเอาดำนาการบานชุกจีนึ่งมีนประสิทธิภาพสวัสดิภาพโดยเช่นขนงเนียมรีรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยในโครงการตัวจำสมดอลนึ่งมาเตยอยู่บอลในนอมเลือปัญหาสำคัญสำคัญมูจุ่มนุ่น
ដល់រដ្ឋបាលខេត្តនិងក្រុមការងារថាវិបាលចុះជួយមូលដ្ឋានខេត្តបាត់ដំបងដែលនៅទីនេះខ្ញុំក៏សូមអនុញ្ញាតដើម្បីថ្លែងនូវការកោតសរសើរនិងឯកភាពទៅលើរបាយការណ៍របស់ឯកឧត្តមសុកលូបាញ់មិញហើយដែលបានគូបញ្ជាក់អំពីខ្លឹមសារសំខាន់ៗ ในองค์สันนิบาตได้บานโยตเตอร์บิพิษาจำนวนอย่างปรามนี้คือชีจำนวนได้ชลายตอบหนึ่งการเจาะสไนในขนมแขนบัตรบองระบอยยืงดำเนินชีอาร์ปัญหาสันสกสนับทนอบในการประยุทธ์ประชังคืนเงียนปัญหากรุบกรองแผ่นกาอภิเรตทนเทียนทอมจีด ปัญหาดอสไรต์ตมนอกลายประปอนตลาการหนึ่งปัญหารีบจำกรงบัตรบองโครงการโจรุ่มอนุวัตกรุงรุ่งตีกรงสะอาดจงกร้อยคือการงานวัฒนพิบในการรีบจำสนับสนุนสาธารณะในตามที่ประชุมชนกรงสรก ខ្ញុំសូមសម្ដែងនៅការគ្រប់គ្រងនឹងឯកភាពតាមស្មារតីដែលអង្គប្រជុំអង្គសន្និបាតយើងបានលើកឡើងហើយខ្ញុំសង្ឃឹមជឿជាក់ថាប្អូនលើកនេះរដ្ឋបាលគ្រប់ថ្នាក់របស់យើងទាំងខេត្តក្រុងស្រុកហើយក៏ដូចជាឃុំសង្កាត់នឹងខិតខំអនុវត្តទៅតាមទូនីតិភារកិច្ចរបស់ខ្លួន បានកំណត់នៅក្នុងច្បាប់ក៏ដូចជាលិខិតតេធានគតិយុត្តដែលរដ្ឋបាលនីមួយៗសុទ្ធតែមានការទទួលខុសត្រូវទៅតាមច្បាប់ជាធរមានហើយក៏ដូចជាចូលរួមគ្រប់គ្រងដល់កម្មវិធីនយោបាយរបស់រដ្ឋាភិបាលកម្មវិធីការងាររបស់រដ្ឋបាលខេត្តហើយក៏សង្ឃឹមជឿជាក់ថាក្រុមការងាររបស់យើងក៏នឹងគ្រប់គ្រង បញ្ហានេះដែរដូច្នេះជាមួយនឹងការឯកភាពទៅលើស្មារតីខ្លឹមសារនិងទិសដៅសន្និបាតដោយបានបញ្ជាក់ខាងលើនៅទីនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្ថែមនៅចំណុចសំខាន់ៗដែលយើងត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងឆ្នាំ2023ដែលមានដូចតទៅនេះទីមួយតកតងនឹងការរក្សាសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់សាធារណៈនិងសុវត្ថិភាពសង្គម ត្រូវបន្តខិតខំរួមគ្នាថែរក្សាសុខសន្តិភាពសិទ្ធិនិភាពនយោបាយការពារបូរណភាពទឹកដីអធិបតេយ្យភាពជាតិការពារព្រះមហាក្សត្រការពាររបបប្រជានិយមអាស្រ័យរដ្ឋធម្មនុញ្ញការពាររដ្ឋាភិបាលស្របច្បាប់ដែលកើតចេញពីការបោះឆ្នោតនិងបន្តលើកកម្ពស់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកការពារនិងលើកស្ទួយសិទ្ធិសេរីភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋ ដើរទន្ទឹមនឹងការពង្រឹងនីតិរដ្ឋស្របតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃប្រជានិយមកម្ពុជាដើម្បីបន្តអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិឲ្យមានការរីកចម្រើនគ្រប់វិស័យជាបន្តទៀតត្រូវបង្កើនការថែរក្សាពង្រឹងសន្តិសុខជាតិដោយត្រូវសហការទប់ស្កាត់និងបង្ក្រាបឲ្យបានទាន់ពេលវេលានិងមានប្រសិទ្ធភាពនៅអំពើភេរវកម្ម ឧក្រិដ្ឋកម្មឆ្លងដែនគ្រប់ប្រភេទបទល្មើសបច្ចេកវិទ្យាបទល្មើសមិនប្រពៃនីនានាដែលកំពុងមានការវិវត្តប្រែប្រួលកាន់តែស្មុគស្មាញអំពីករណីលាងសម្អាតប្រាក់ថ្មីៗនេះអង្គការហ្វាតបានសម្រេចដកប្រទេសកម្ពុជាចេញពីបញ្ជីប្រភេទនៃការលាងសម្អាតប្រាក់ ហេតុនេះអាជ្ញាធរនគរកម្លាំងមានសមត្ថកិច្ចគ្រប់ថ្នាក់ត្រូវបន្តអនុវត្តជាប្រព័ន្ធក្នុងការស្រាវជ្រាវស៊ើបអង្កេតនិងចាត់វិធានការឲ្យបានមើលបានចំពោះការលាងប្រាក់ការលាងសម្អាតប្រាក់ដើម្បីជំរុញការអភិវឌ្ឍទីជាតិយើងឲ្យកាន់តែមានការរីកចម្រើនបន្ថែមទៀតទន្ទឹមនេះត្រូវអនុវត្តឲ្យកាន់តែសកម្មថែមទៀតទៀតនៅយុទ្ធនាការប្រយុទ្ធប្រឆាំង
ำเภอจุนโดมนุครุบตุมรงปฏิบัติการบังคับระบายซีซองเข้าฉบับครุบประเพณีแต่งระบายนวลเข้าฉบับตามประปอนออนไลน์หนึ่งระบายซีซองหรือตามมูลฐานกำออยกำร่างลางวิ่งพร้อมแต่งกายจกเพื่ออาการกิจหัตถ์พลกรรมบอดี้สำได้เดชาซ่อนสกจีนสนับสนุนสาธารณะนึ่งสวัสดิภาพขนมสุกุมอ้อยบ้านอ้อภาษาคัดคอมจมรุ่งการวัดโกลโยบายภูมิคุ้มสังกัดมีนสวัสดิภาพดำใบเลือกกลมปู้การโจรมวัดเจียบรอดขนมกาบังกาตบสกัดนั่งบังกราบบอดละเมินอินเดียในมูลฐานพิเศษการเพียบชุนโดใจใจปราประเครื่องยืนของฉบับบอดละเมินลุ่ยเฉาะพลันระบายสีซองของฉบับเหนือตามมูลฐานอำเภอหังซาขนมครูซาพร้อมจากเมย์จำเนื่องหนึ่งบอดละเมินอินเดียในมูลฐานตู้จังแขกเราไม่จำรุ่งการวัดกลยุบายภูมิคุ้มสังกัดมีนสวัสดิภาพกระทรวงมหาดไทยบานบังเกิดเลขาธิการฐานทำไมถ้วยชิสนาธิการโครงการนี้นี่นบานปีนัดกายสมรู้กรมรักษาประลองปนังอนุวัติกู้นโยบายภูมิคุ้มสกัดมีสวัสดิภาพทัดขนงสมัติกายระบอบกระทรวงมหาดไทยพร้อมแต่บานจัดตั้งโครงการนี้จบตรวจปีนัดนั่งจมรุ่งการอนุวัติการนี้นี่นักตามริจนิคายตูเตียงปฏิอัศรัยนี้ขณะบัญชีการไอกภาพรัฐบาลครบถ้วนตรปงเร่งเลขาธิการฐานดำไปทั่วชี้จมลุยกาหนึ่งตระรีบจ้อมแผ่นกาสกรรมเพียบกาเงียประจำชั่นนำดำไปอนุวัตโกนโยบายคุ้มคุมสังกัดเมียนสวัสดิภาพบานสกรรมหนึ่งพอตู้ตังแขกน้องนุ่มชมโสมทั่วกากอดสมกอลเลือจมน้อยสำคัญสำคัญมูจมนุ่นด้วยขังกล่าวบรรโตคัดคอมปงเร่งกองกำลังประชีกาพีเอาเมียนจำนวนซอมสรอบตามภูมิศาสตร์นั่งประชีสะในมูลฐานในมวยในมวยลอยเต้าบมพ่อเลือกตึกชัดประชีพรอดเอาโจร่วมขนงจอลนาประชีกาปีนั่งบมพ่อจอลนาเอาเมียนกาโจร่วมช่วยอุปถัมภ์กอมตรอแต่งมโจบายซ้ำไปได้ท่าไปกานั่งกากอมตรอคางสมาได้ดอลประชีกาปีนั่งครุบมูลฐานเอาเมียนนิรันดร์รันดร์เพียบจำนวนนี้คือสมสนาบรรโตยกจตุกดะพิโภคเป็นเมียนสระสำคัญนะโดยสาธาปีเชียกาปีคือเหมือนแมนเชียบกลักรอดเมียนกรอบพันดีคือจิกาสมะจันกับประเดี๋ยวแมนเชียกระตับประไคเจจิกาพญานาคเล็กจิกาสมะจันระบอบประชาธิปไตยโจร่วมดำใบกาปีสวัสดิภาพในขนมมูลฐานระบอบลุนโดยเช่นนี้ดำใบเทอเอาใจการนี่มีนสกรรมของเพียบอาถาสกรรมนึ่งประกอบโดยการตูดขกตรึมีนประสัดเพียบคือจำใบยืนตรึแต่ยกเช่นตรงดักดำใบบังเชียบดอลไปเชียบรอดกรุบรูอากาศยุลอันปีสระสำคัญในการเงียบไปเชียกาเปียนี่หาถึงตรงนี้ก็บิวเนียวอันมีนกาบรรทอคอนโทรลหนึ่งช่วยอุปถัมดอลไปเชียกาเปียเชียถามีกาหรือเชียสมเลียบมังเป๊ะไอจุดฐานเชียดามหลักหรือก็ไอ้ช่วยวักหัดปีสำนักมันตรีสมัติใครหรือก็บ้าหรือก็กองรีบทหารดำไปก่อนเมียนสมัติเพียบขนมกากาเปียสันสกสมัติเพียบเนื้อขนมมูลท่านบอกก่อนเยอะแยะเลยใช่ไหมบางสไลด์ท่ายืงบ่บางเจ้าหรือก็มันบานขึ้นกู้ดอกป้อนก็บารัฐบาลทีปัจจัยป้อนก็บารัฐบาลกรอบคันมีกับนอนหลายคลาสก็มันตอนกรุบแทนเดือดพอแต่ยื่นกับปงแต่ผมปิ้งมันแทนไอ้กึศจำนวนไปเชียบรอด
chỉ môi nâng bọc được có bá, cầm lăng bọc được có bá đọt bá ní, xa mà hát miên mình xóm xa rộp. Bà này thá, cầm lăng tích, bản thái mốc xình nha, đại dương trời cả phía, rư có cô đai, đại dương trời cả phía vì miên trời, nơi nóng khung, sẵn cắt ra bỏ dương. Chân thật bưng bài thêm tiết, tên lớn cầm lăng bà chia cả phía nụ ai. Rồi, lương thực chất nằm bây bà chia bà rốt, còn chết chui khi nè. Nẹ đại miên cầm lăng bổ lèng con tự dìm nẹ đại ăn miên cầm lăng bổ lèng tại con miên lôi khắc miên thôn thiên chuyển co chỉ prey rư môi co chỉ bả lai bả lóc sạch ấy chỉ đám rư co lôi khắc cốt khuôn rư chui ôm vật thầm anh ấy cứ chia cây ca để dừng khát khom thuê ở bàn thuê ở bàn. Hãy xong dùm riêng thả, bỏ cho nó khung và lòng tứ. Dương bàn pra và chia cà phía, tu tiên và tê chiêng mà mơn nè. Hơi, bỏng ổn ít với cà bàn lõ nè. Lõ nè. Tại sao dương bàn thật vặn vắc hạt mà dùm luôn. Đọc đà, tách tui. Hãy con chui cà phía bàn lõ. Hơi, bà tê hình có miền đẻ, miền đẻ Campuchia dương tì. Ní cư xong bị chạy chùm chân tâm rạp bị chia cả phía lòng tơ miên cổng ca nghe sọc bà dùm nuôn có bàn dâu chết tụng đạn bà nè sọc bà dùm nuôn có một toàn bàn dâu chết tụng đạn xong mình ta phải nâng lặt hiệp ai thua tự bán là bày chùi. Ông bí cứ đừng nhiên khẩu chấp bạp tạm cao viên tổng lai dịch tụ tư vì nâng khơi thả nâng nia cả phần lật cả chai chai chuông đồ chả ra cho chuông đồ chai chai pra cứ đừng nhiên khẩu chấp bạp khăn ông đồng bọn nâng phụng lúc mình miên sở nhá thòm thòi nụ tì hẹn đi thông xôm chùm rút nâng lực tự trận đó là nhà thô cầm lăng miên sở mặt cách nâng bởi chiếc bộ rốt khúc bạch dịch thàn nơi khát bạch đồng bò bỏ dứ rồi bằng to khát khom rung khí nha chùm rung ao sạc cam phô cho bạch chiếc bạch chăm nơi phán ca bạch dứt nơi dứt tình yêu ca bạch dứt bạch chăng cực nhiên khẩu chú mập đòi tôi lưu cầm bố ăn vọt nơi bạch thiên cá xâm khăn đồng khăn cư rồi bằng to sắp sai ở bộ rung bởi chiếc bộ rốt ẩm bí phô lùi bạc ในกรุงเย็นขอบฉบับแต่ไม่ต้องออกคณีชี้หักบานช่างง่ายปีกรุงเย็นนังโจร่วมตบสกัดรอสการเพียบแปะป้อนกรุงเย็นขอบฉบับแนวตามสากุมเนี่ยเนี่ยแต่ปงเรื่องการกรุบกรองรัฐบาลการกรุบกรองมูลฐานรัฐกรรมอาชีพกรรมเนี่ยนี่สำหรับบังกาตบสกัดการลุยและผลลัพธ์ใจชไนกรุงเย็นขอบฉบับแนวตามมูลฐานเนี่ยนี่เลือกกำปูการวัดสมัติพิบมนตรีอนุวัติฉบับดังใบอนุวัติวิธีในการจำเนียงเมียนประสัติพิบขนมกาสราวชิ้วบังคราบการในเครื่องเงียนของฉบับบานชอบเกี่ยวประจำในกรุบมูลฐานต่อยกที่ตรงดักกรุบกรองเครื่องเงียนในตามมูลฐานดังใบฉากาเมียนวิธีในการกรุบกรองในเงียนเครื่องเงียนในตามมูลฐานดังใบสาขาเมียนวิทยาการบันทราบนังสดานิติสามปฏิเนียนบานตรำตรปัญหานี้คือบีเมียนสระสำคัญปัญหาจำเกิดขาการบังกาตกสกัดปัจจัยเมียนสระสำคัญเชียงมาบันในบัตหาเนียนเฮยยึงโยตันดะกลายประสาบบีบานพอมาจำไหนพอลงคือท้าก่อนทานเนี่ยนึ่งมันชาชื่อมันประตอจุเนื้อขังแก่ไอ้ไอ้บ้านเนื้อขังขนมนุ่งอะไรสานที่สามเตียนเนี่ยเย็นยังกรุบกรองบ้านจีการอ่อแต่ไอ้ท้าวิเชียดได้บีมันเงี้ยเชียดได้ดียังบ้านในท้ายังดอกกอดโยตึกดะอะไรสานที่สามเตียนเนี่ยเย็นเบียบานแบบไหนก่อนมันอาทานเนื้อมูลฐาน
đầm bay nâng và to chai chai và to trụ hỏi vía mốc sợi nhai chai chai mốc sợi nhai trụ nó bị can trở hỏi có ai đừng chui à thà đọt sai nâng à rầm còn vòi rồi bỏ con vua xa bốc mà đai làm chiếc bát ăn một ngày ai khi ông có xong lương từ xa đấy để miễn sao mà chiếc con vua xa dương mình nè để bán thư nơi rất nặng đồ Pina mau đấy bật thiên mà chạm một đồ sơn an thì tệ xăm bật tiên là nhiên kinh nhiên nơi rất nặng đồ nhưng bán tâm mơ đâu bán được cả nóng tâm chạm đau đôi sơn mà chạm cổ bồ xa cô mất bá ta ơi bán được bán mau ní đi bán mau đi lấy lưu tha tập nào ca hơi được bán bay rồi nè ơ bấm bay rồi nè hả bay sầm nẹ đi nè à bay sầm chiêng đôi chân em mình đang tham nó sao bao màn tiền để chân dương bao mô ở đó đang tham bạt bòn dương miên đại nhiên bao màn vậy à biết smart bao màn phe rồi ở chỉ bị say cứ dùng chuẩn ở miền người chạ người chuộng người chạ từ prapra kinh nghiệm thì chỉ cả lo hơi bản đồ chiêm bàn bịa tha, sầm khăn chiên kế cứ cá bằng cá tôm sặc, đúng rồi đây là chỉ cái cá còn lư, hỏi đừng cá bằng crab mà bằng crab, như chớ mình bàn xây thấy bảo chớ công thương mấy đây, trời thôi. Chấm phu cột nạ chia cho cột nạ chia cho mình tên có mình toàn miền ca phải phu vì vót lo bờ xa được lại thế bởi vậy không khó khăn tu tiếng bớt thế ở lại bắt bong vào dưới có nơi miền bảy hà phong đài được chế chạm bay từ từ dọc chân tục đạn đầm bay nứng ôm rum sọp sài bị chia bờ rọt nẹt prapra một chùa bài nẹt prapra phơi ôi cơ rốt tạo cho bạp. Cho bạp trả ra cho thầm mấy cơ bông tại trụ bình nâng đầm bây đại chùn ông bà chùm bình ông cả đại rõm trầy đại khổ nông nông miên cầm nọt ông bí nẹ bạc bó cứ trâu tại thư tê xa thiên nhiên hai bà thư tê xa thiên nhiên khơi cứ mình ở nhà lại bảo bỏ thì hay bảo bàn bảo bỏ hay đỏ ở nhà bắn đỏ ở đình này số một bảo bỏ đỏ số một bảo bỏ mình ở nhà lại bảo bỏ nụ thì mình đỏ và đỏ sáng này đỏ thêm đỏ anh ấy tam cùng riêng cho bảo thưa mày tài khoản thả riêng thằng bị báo hay rồi hay từ dập phía từ dập phía cài nhà máy sum ru jam mạch a nung chi rưu muoy tiet pan tai khong niem kana kam ka chien chra cho phleu kok ni jeung ban da neu khnou chkrai phiek chbab duchne duchne ni panha ti 1 ti 2 ampi ka bos chnaot chien leuk ti 7 ka bos chnaot chien leuk ti 7 ni cứ chỉ cả bỏ chân áo tạm cù ca này thì chỉ tài đôi cả bỏ chân áo một một đáy được chứ thế rất là bao cục thân nặng một tay sử mặt cách để miền ca bẹp bón khát khom đàm bay nứng bóng pinh tu này ti phía là cách để bỏ luôn đàm bay thưa nhà na ở tầm nào ca này ca bỏ cho nó đi bàn bật bật tơ đòi sợi dây trầm trơ dù được thò không biết làm bơ hàng xả không biết làm bơ hàng xả hai co sầm dục chất tổng đại đàm bay nứng piêu niêu đò bị chia bỏ rọn cung mà chật than tèng bị chia bỏ rọn đài miền chmu khôn ông chỉ bỏ chân áo rồi còn nhẹ đài
mình toàn đòi dụ bỏ cho nó có control cả bỏ cho nó đây nè để miền chúa không gì bỏ cho nó lúc chương cho bỏ cho nó phần đấy nè để mình toàn miền chúa được không gì bỏ cho nó có mình tự bằng co hoặc bạc bò nền đó cả bỏ cho nó đây chỉ muốn đi còn piu nia đó cả nạp bạn nhiều bái đã ban bậc quân bị chèn châu rùm không quân chèn đồng cao bỏ chân nào đi cái đấy hỏi mình ban châu rùm bậc quân chèn đồng cao bỏ chân nào đi cái đấy có bảy anh ở bọn tập tam chấp bẩm bẩm chi để tìm thì nơi cao bỏ chân nào ở ban trầm trờ phòng này hỏi sự mặt kinh đại cả pia sản sộc sản phẩm thọ bỏ dưỡng có trời tài dùng chất tụng đặng đảm bay nâng bóng pinh tuôn đi tìm phía ra kênh chỉ nè ca phía sử dụng đặc biệt ở cả bỏ chân áo bàn tầm nào ca bà cóp đôi chú chê nâng bà cóp đôi sử dụng đặc biệt phong này dưới rút cư dương miên phía ra kênh tuôn khổ trời chia bộ vật xa khăn ông cách tầm nào ca này ca bỏ chân áo chỉ nè tí bay âm phí chúng ta tầm rộng vì mạng chí ca vì sao mạng chí ca riêng ra thay ba bàn xâm ra dàn mặt cam bình thi chiên xâm ra ca vót tám bay bởi chia tập tay được thân nạc rong chiên dạ phê đọc chân nằm tầm nạc ca tí bì cứ bì bòn mà phây mối tự đòi bì bòn sàm sập đại bắt đầu xâm khăn lưu cá bay chay cá bằng to nếu cá bằng to bay chay sứt âm này tu nịt tì nâng ca được tu khổ trớ rồi viên thả bằng thạ chiết chỉ mũi rót tập ba thạ cầm chiên nâng nông chấm nâu rót tập ba thạ cầm chiết nề nề ao cắn tại miên phiếp chế bả lọ prom chẳng riệp châm rạch chân na sầm pon pro pon ao bị bả cây rót tập ba thạ cầm chiết ao sróp tam ca ri chấm rán chiết tầm bon tì krong thom thom tầm bon tì krong tì chum chun nâng đồng bọn chuẩn đồng bọn. Lớn mũ thà ní, cả nạng cam ca chiết, cầm nay tầm rung vì mạch ca, vì xa mạch ca. Rư có hai thà cả nạng cam ca chiết, xâm rạp ca vót tam bay bởi chia tập tay, nâng thà nạng khổng chiết. Có ban ăn mặt, nâng phàn ca ăn vót pram chân năm, đầm bông nấy cam bị thi chiên ních rồi hai đài dừng chạy giờ pi đầm nát cam bị thi chiên tầng mũi bây giờ pi đọc chân nằm phần đáy cứ dừng rìp chầm chạy giờ pi đầm nát thì mũi pram chân nằm hãy lược thì pi pram chân nằm tiền anh sai hẹn đi chấm xôm đo cả nền nón đo rót tập bàn khay nơi cây cà sầm khăn tầm khắn đôi cơn còm từ rìp chấm phèn cà sầm phìp nâng thải bị cà bị chấm chân nằm đầm bay an vót sầm đai phùng rừng rót tập bàn khay ở khay chia thả bàn bọc đòi sạc đàn pull nông cà đo xì ba xà thiên nát nâng cà bị vót đầm bay lưỡi cầm pu cà đo sẽ vào nền địa không sống cung để cầm bông miền cá cá lăng chỉ riêng đoạn ngày lưỡi cầm bông cá là tu khổ trừ nâng phiêm chia mà chả không cá ăn vót bông nghe nâng thôn thiên đại bàn tê rui hời ở miền đầm là phiêm cá này phiêm tầm bay từ tu bán cá tê nâng thôn thiên thay bằng thảm tiền tự xã ca chỉ mỗi lê khá thì cả than câu châu ở bò nâng kẹn dụng than đoàn tập bạc xung hạp tây là mấy bình đất viên tầm lây cả nó vật tu nịt tì phía được cách nhận bò đoàn tập bạc cơ rộng sọc tam ra chân là xung bòn đã bàn riêng trong làng vinh cả bì chân năm bì bòn đọc bổng bồn là mấy bàn to phụng rưng đoàn tập bạc cơ rộng sọc ở khai chỉ đoàn tập bạc mùi đỏ rưng mòm xung đoàn đoàn cái con trô và chơi kể tế đó là tập ba không dừng cản nâng châu rùm sạ cả
ជាមួយរដ្ឋបាលឃុំសង្កាត់ក្នុងការផ្ដល់សេវាសាធារណៈនិងការវត្តមូលដ្ឋានដើម្បីឆ្លើយតបនិងតម្រូវការរបស់ប្រជាពលរដ្ឋបាទកាលពីចុងកាលពីឆ្នាំ2019យើងបានធ្វើការកែសម្រួលនៅកាលៃនានានៅតាមស្រុកក្រុងពោះយើងមានឃើញថាបើយើងទុក មិនកែស្រួលគឺវាអត់មានប្រសិទ្ធភាពទេទីមួយកន្លែងខ្លះមានក្របខ័ណ្ឌច្រើនវាលើសកន្លែងខ្លះអត់មានក្របខ័ណ្ឌបាទវាខ្វះហើយកន្លែងខ្លះមានការងារធ្វើតែកន្លែងខ្លះអត់មានការងារធ្វើទេពីព្រោះថាក្រសួង ខ្សែបណ្ដោយពីលើមកលូបមិនដល់ទេដល់ត្រឹមខេត្តប៉ុន្តែស្រុកអត់ដល់ទេអញ្ចឹងបានយើងបំប្រួយបំរួមការឡៃណាដែលវាហាក់ផែនការគ្នាច្បាច់ពីឬបីចូលជាមួយគ្នាហើយរៀបចំក្របខ័ណ្ឌរៀបចំមន្ត្រីឲ្យបានត្រឹមត្រូវសមស្របចង់និយាយថាចំនួនឲ្យវាគ្រប់គ្រាន់ ហើយសមត្ថភាពក៏វាសមស្របដែរសមស្របដែរដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យរដ្ឋបាលស្រុកនោះវារឹងមាំពោះការឡៃទាំងអស់នឹងគឺជាសេនាធិការឲ្យស្រុកនឹងដែលយើងចង់ពង្រឹងរដ្ឋបាលស្រុកនេះពោះជារដ្ឋបាល1តាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញកំណត់រដ្ឋធម្មនុញ្ញយើងថាមានរដ្ឋបាលតាជាតិមួយ ដែលរួមបញ្ចូលទាំងអស់មិនមែនតែរដ្ឋាភិបាលទេទាំងរដ្ឋសភាព្រឹទ្ធសភាអីទាំងអស់ស្ថាប័ននានាតុលាការអីទាំងអស់នឹងជារដ្ឋបាលថ្នាក់ជាតិនៅខេត្តនៅរាជធានីនឹងគឺរដ្ឋបាលថ្នាក់ទី2នៅថ្នាក់ក្រោមជាតិទី3ក្រុងស្រុកខណ្ឌនិងទី4ឃុំសង្កាត់យើងមានតែ4ថ្នាក់អញ្ចឹងទេគឺការពង្រឹងរដ្ឋបាលស្រុកនេះ វាក៏ស្របតាមរដ្ឋធម្មនុញ្ញហើយក៏អនុវត្តទៅតាមគោលនយោបាយកំណែទម្រង់វិមជ្ឈការវិសាមជ្ឈការដែលយើងកំពុងតែអនុវត្តសតថ្ងៃនេះឲ្យបានល្អប្រសើរតទៅទៀតអញ្ចឹងយើងចាំបាច់ត្រូវពិនិត្យតើប្រសិទ្ធភាពវាយ៉ាងម៉េចពី2019មកដល់ឥឡូវនេះយើងចាំបាច់ត្រូវដោះស្រាយបញ្ហាអីដែលជាបញ្ហាប្រឈម ដើម្បីឲ្យរដ្ឋបាលនឹងមានប្រសិទ្ធភាពក្នុងការបំពេញការងារយកចិត្តទុកដាក់លើការកសាងសមត្ថភាពនិងការផ្តល់ការគ្រប់គ្រងមន្ត្រីបង្គោលសំខាន់ខណ្ឌនៅមូលដ្ឋានរួមមានមេឃុំចៅសង្កាត់ស្មៀនប្រធានភូមិប្រធាននគរបាលប៉ុស្តិ៍រដ្ឋបាលមន្ត្រីសុខាភិបាលបម្រើការងារតាមមណ្ឌលសុខភាពមន្ទីរពេទ្យបង្អែករដ្ឋ សាលាចំណេះទូទៅរបស់រដ្ឋគ្រប់កម្រិតនៅតាមមូលដ្ឋាននានាឲ្យគោរពវិន័យសីលធម៌វិជ្ជាជីវៈនិងខិតខំបម្រើប្រជាពលរដ្ឋប្រកបដោយតម្លាភាពនិងកណនីភាពយើងចាត់ទុកថាមន្ត្រីនេះគាត់នៅជាប់ជាមួយនឹងប្រជាពលរដ្ឋហើយដែលនៅទីនេះគឺក៏មានវត្តមានពួកគាត់ដែរតាមដឹងគឺមានមេឃុំចៅសង្កាត់ មានស្មៀនប៉ុស្តិ៍ប៉ុនកោបាលហើយនៅសុខមណ្ឌលសុខភាពបាទមានទាំងអស់នេះជាការល្អហើយគឺដែលពីមុនមកយើងមិនបានអញ្ជើញពួកគាត់មកចូលរួមទេបាទមិនចូលរួមទាំងអស់ទេអាចមានខ្លះមានមេឃុំអញ្ចឹងប៉ុន្តែមួយចំនួនអត់ស្ូវបានទេប៉ុន្តែចាប់ពីពេលនេះតទៅគឺថាយើងអញ្ជើញពួកគាត់មកចូលរួមដើម្បីក្តាប់បាននៅ សភាពការនៅក្នុងខេត្តឬមួយក៏ថាក្តាប់បាននៅគោលការណ៍ទិសដៅការងារបោះជើងហើយលើកទឹកចិត្តដើម្បីពួកគាត់ធ្វើអំពើល្អជាមួយនឹងប្រជាពលរដ្ឋឥឡូវនេះគឺប្រជាពលរដ្ឋគាត់ថាហ៊ានបញ្ចេញមតិយោបល់ចំពោះអ្នកដែលធ្វើមិនល្អអ្នកធ្វើល្អអ្នកធ្វើមិនល្អគាត់ហ៊ានចេញហើយថ្មីៗនេះខ្ញុំទទួលបានពាក្យបណ្ដឹងមួយ នៅស្រុក
hàng đôi ô bê cho này à cái bắt đăng bí xe miền khùng ai cái lòng tới của miền cả này này đôi cả này nơi cả đá trong cả đá trong này ta khám áo mà có miền cả này xe miền này cả bất cứ dược trong cái phong đại biển định đảm bày chiên từ lược sầm na đọt sài chạy tàu nâng miền đi vì pro thà càng nghĩa căn để chờ là dừng tê máu còn đấy miền miền đâu mà nè bộ miền nâng bìa đôi chi quạt chi mình trai mình trai cọp hẳn mình trai mục nghĩa xa thế nè bìa đôi chi để dụ ra tập ba nè dụ ra tập ba khét nếu ở đó bà sọc quát nâng chiên nếu ở đó bà không mình chắc này thả đồng giọt thả thế mà trái bố anh này miên nâng quát chiên nếu ở đó bà không mình chắc bà này nếu ở đó bà không quát miên là mà này ấy nếu phóng thì mà chắc phóng chắc bà này dương bình đất bớt nằm bây dương bà cao hơn dương muôn rồi bà này còn thả bà cao hơn mùi bà ta côn dương mùi không mà mà bọn bộ môi rối hà sắp hà sắp bì ở trong bạc hai con ở lâu mà liên màn mà liên cả lại mà liên buôn này sự miền khôn mà chiêng mà liên chẳng biết mà bọn liên này mà bọn bộ môi rối liên bạc hai đây là bài nhà chẳng hỏi cứ dương cái bông này kết thà giờ mày rứ muối có ai dương ao xin từ ao cầm bông xà khum cọt chuôn bà chuôn bông lưng này nó mới chuôn bà cà nghe bà ông mà khai cọt chuôn mà ngay dương tới đây mà chuôn thưa cả tái lui bao quan lui bao khum lấy lộc lui như mày, nó cứ thả tê khi ông qua được lương dụng bò lên đấy, lương dụng bò này, bạn đã chôn ấy kia chứ, smien nó biết thở cá, biết mình được, smien nó mình được ta, smien nó mày mình được mà sân này, mình được mỏng, mình được đôi dương này, hồi quạt thở cá học bài, quạt thở cá đây nơi gì mới một con còn, quạt thở cá đây được cha sầm bay mà còn, ở chỗ bờ ngày sau ngày tết còn nơi đường bờ là hồn, con bị miên từ miên pi bị lia ai cái chôn mà còn đấy. Anh đứng dương thử mưa ở khơi ở cà bất cà chạy sai vậy chắc nghe cho tôi thứ cá nó là từ đâu con nghe tết ta khơi ở con tôi thả từ đó con áo quần từ miền nghe tết dương thá từ miền ở chụp từ miền và tôi quát có màn đây bên đây bờ ngày thừa cà ngày thừa cá thì con ở miền thổ rạ miền ấy mùn hay đây chỉ bảo lo con chốt và nó còn khoi còn khó nhưng mà thay dương cái bông cái cất bánh hà này nằm bấy đọc sài ở bàn xóm xa rộm thế chụp đôi tị bầy chụp đôi tị bốn tạ tâu nâng áo gót xe tạ cây chụp cung khát bàn nằm bong chỉ khát đọc miên sạc đà nông bố dùm rạp cả vót bì xay cả xì căm ổ xa căm nâng tì cho hãy đi ra tạ bàn khát trừ bằng to dô kết tụng đạc còn trô nâng bằng con lạc nạ nghi xuôn đó là cả bình dục, con ông mù thân là bọc luôn. Chỉ bị xe, đó là cả nửa cổ, dùm ra cả bình dục, tạm lý giá cả nửa vật chấp bạp. Sẽ đây bình dục, nay bởi chiến trạng cầm chía để bàn phát đo sức ẩm này, đó là tập bà khét, miên sức xâm rạch. Anh nhạt, cả bình dục, con ông tuân bình dục, đại miên tùm hôn tật bạc, mình lưu bị phạm liên đô la xa rõ đảm rình. Chỉ mùi ní, tớ bằng to khát khom kiên cổ, nâng lực tức chất đó vì nữ dụng, xâm rạp cá à bì vọt, bì xáy cả xe ở xa cầm, bì xáy tì thị trò, nâng xạ kri thôn tôi mật chung, xâm rạp bằng cá ớt ở cả, cá nghề, trạ chầm nôn, xâm rạp lơ cầm phúc, chì phiếp rù nữ, rô bọc và chìa bò rọn. Bà chẳng nói đi trong trong sự cọt huấn tại tàu nâng ca bình dục để chế bạc bàn ăn nhát ở khét
ai đừng chốc cách sản gia bình vô nơi tầm hôm tự pra mình lơ bị pram liền trong cơn thà ní cư chìa rất đậm nai bị xẻ đại dương tớp nâng bán đại trành vì môn dương thua bán phơ mà đoàn đáy cứ đôi chìa khăn ông đồng vuông tự pra bị liền đang này bằng tay cạp tê được bê nút tê được biếp vị xã mà chả cả bàn nây thá khét còn là thà riêng trong cho cha ấy tệ tổ ở chân tứ đó bàn hơi đứng từ lõng từ xuống thân lại chiên sân bờ thân lại chiên ok bàn mình chắc ấy bờ mình ok tế ở bàn thì tại đi mình chắc ấy nè đi mình đây cái ôi vọt đạch vọt bàn từ lõng xuống thân lại chiên thì bàn tay thà bàn thân lại chiên ngày bốn chung chú bài đông sâu chân ta bàn đồng lực quạt đấy làm tẹt tô dù mối câu chùa bò lê khai ca than câu chùa bò chẳng sao ai lê khai ca than câu chùa bò nứng chỉ nẹt nó mục làm bay chùm rung càng nghe nừng cứ ca bà đô bà đa thôn thiên bà nục nhóm xông sao nào thà bà đo ăn thịt phía bôn kế cứ ca bà đô bà đa thôn thiên bà nục tâm đó mà hơi nừng là chẳng nào dùm bôn mà nhí ai đồng sọc lũ của bàn sao nào tẹt tô nâng ca riêng trăm nữ cả lấy tầm nẹ tầm nón là ti chặt ca ti chặt ca và cao chỉ ti chặt ca tầm nẹ tầm nón xa thiên á nâng on lại chuyện và nâng trầm trơ hơi bị pro nâng đi on miên mình ti tầm nẹ tầm nón on lại chuyện nó bọc hai là lấy thế đây chỉ thạc sai mình đòi bỏ dùng cả một tí nữa on miên thế bắn bị miên nơi nóng là hẹn miền không có đặc hẹn chẳng cứ thả chỉ cả bật nà nâng nít cứ thả nè trời tại bậc cao lớn thì chỉ miền cao lầy à dưng sông bậc cao tới chia ti chặt cả là ti chặt cá tầm đạm nông sản thiên đắc nâng đạm nông on trại chiến và nít chỉ cao lò bậc xá hơi mấy cái bây dưng che phía xa cho ra nè nè chế phía xa Thái, nè chế phía xa Ong Lê, nè chế phía xa Việt Nam, nè chế phía xa Chân, và bạn nè chế phía xa Cà Rê, phía xa Chà Pôn này điết. Nâng cứ dương tiện thiên cao vị dụng. Pram liên nâng mùi cả này, mùi cả này, cái đấy. Tại bởi dương thưa bán đọc cả này, pram đọc đỏ. Đấy, con tới khơi một bà này. Tì mùi, tì pi. Mình chạm bánh đó là pram liên thế. Mà liên của bà này. Pi liên của bà này. Bay liên của bà này. Cái tham mà nói lươi bị pram liên đó. Nhưng mình là một phết mà liên. Cầm rung dương tệ thích bàn trơn. Một phết pi liên của lá. Dương tệ thích bàn trơn. Nào tôi chỉ hãy xa kia thuần tôi dương một chùm. Tàng không sốc. Nâng bọt thì bị vô bảo. Ở đây chúng ta thử chụm nét thưa nâng ở bàn. Thưa nâng bàn, vừa nâng miên bởi giói nè. Miên bởi giói hơi bia bằng răng sở mặt tập hiệp rốt tập bà khai bỏ dưỡng. Bằng răng sở mặt tập hiệp bỏ khai bỏ dưỡng. Dương ái tự thân khai sân, tất cả khai đá xuống hơi. Ngày nào mùi, dương tùm lẹ, hôm nay khá tự ái sọc. Thưa đôi kia chẳng. Anh nói, bà nào lấy dương bà khai thư một toàn bàn phong dương tùm lẹ tạo ôi sốc có toàn thư bán này. Có toàn thư bán này. Anh lấy thư mấy ôi khai thư bán sân. Thư bán sân. Bà nhà thư không chăm phí bọn phải bấy nữa bàn giang hôi mà cạn này. Rừng có phí cạn này à tôi. Anh lấy. Chúng ca xoay chân ti ấy. Nâng là bỏ hai phục chuôn hay nâng đồ chùm tiêu ấy. Bọn quát nâng. Mà dịch xoắn nâng, còn này một phần quát nâng dễ dàng hay dịch xoắn xoắn. Hay nâng này, Dr. Cơ Hồng. Bọn bay khai có đam xoay chân tí ở lớp phái. Phái ấy. Mà, chắc đam phái ấy. Mình chắc đam tùm hỏi thôi. Tùm hỏi tiền.
นั่นแต่มันชับได้ไหมผมใบแข่แล้วผมสู้ระดำไม่เลื่อนไหมท่านเอ๋ด้วยเกี่ยวกับการเกี่ยวกับใบเบี้ยไหมยี่ว่าอันนั้นคือแต่คนถูกเพียบอย่างไม่จะเทียดอันนั้นคือท่าภายในกี่ปีนั้นได้รัฐบาลพอให้เราออมเงินเต็นว่าออมเงินเต็นนี่ได้กูเลือกตึกชัดเรื่องนี้เป็นเรื่องทำไมยัยเรื่องทำไมเฮ้ยมันไอเทียดการไลไอเทียดในสมกรอบคันไอการไลไอมูเดนในตีจัดการไอมูเดนแต่มูเดนปีมูเดนไอตีกรองฉลาดนะกรองฉลาดอันนั้นในดอมสอทานึงพิจารณาตามสำนาวนึงป่ะพิจารณาดำใบหนึ่งนี่ดำใบหนึ่งสำไรทาไม่ป่ะปัจจัยคือสำหรับมนตรีในแต่ตัววิทยุนี่ในขนมแคนเบียนสนามเฮยตามยมดังคือเมียนเฮยในขนมรายงานสมบัตินั่งก่อนจะทายยื่นผงเรื่องไทยไหมยื่นผงเรื่องเฮยยื่นสำคัญการข้อสร้างสมรรถภาพเฮยถนัดชีดเธอจะช่วยแล้วนี่คางวิทยุบอกยื่นนี่แต่มาที่เราทำบาร์จัดตกทายจีโปลเซตเก่งมือใดไอ้สำคัญกะเซสากรรมยังไงจังยังตัวเฉาะกะดำไปตีโยพาไปยาวอัมพีกูโยบายกูการระบอรีรัฐบาลนี่ตีปรามการกรุกรงสอนศกหนึ่งการวอดดำบอลปรุงแดนยาโทษหนึ่งกองกำลังเมียนสมัติกันนี่เตยคัดค่อมเลือกกับปู่การแทรกสาการพี่โบนาพี่ตึกใดอธิปไตยพี่เจี๊ยดนึ่งบังการการเดาสาสอนศกสนับถนอมตามดับบอลพรมแดนลอยเตยปุ่งรึ่งการกรุบกรองการเจงโจลฉลองการพรมแดนดับใบตุบสกัดบอดลมือนี้นี้ฉลองการพรมแดนเตยปุ่งรึ่งตุ่มได้ตุ่มนองหนึ่งกิจสมบัติกาอบันละอ้อจมูกอัญญาโทหนึ่งกองกำลังเมียนสมัติกิจในปฏิจจคางลอยไอเลือกูนโยบายหนึ่งวิธีในการนี้นี้ระบอรีตถาบาดับใบบรรโตจมรุ่งการวิวัฒน์ดับบอลปรุงแดนกัมพูชีจมูกปฏิจจคางเชียร์ดับบอลปรุงแดนประกอบโดยสันติเพียบมัตต์เพียบสาบบัตรกาหนึ่งเมียนกาอาวิวัฒน์โดยกรุบกริ่ยรถบัสแข่งสลบกรงคุมสกัดตรจัดวิธีนาคาตุบสกัดปิจิปรอดกับออยชูได้หนึ่งตามดับบอลปรุงแดนเอาปิจิปรอดในปฏิจจคางดับเบิ้ลกอบางการพอลหรือประกอบอาชีพการเสียงๆตนเต็มนี้แต่อบรมประชีพบรอดเอาโจรุ่มไทยนาซากาปีบังกูลบรมแดนนังโจรุ่มไทยนาซากาปีทนเทียนทองมาชีดตามดับมันบรมแดนเอาเมียนในรันระเพียบบางการการสอบสายอบรมในนอมประชีพบรอดเอาปราประไอกษาฉลองแดนสระฉบับรูมเมียนหรือคัดฉลองแดนหรือบันปรุงแดนหนึ่งตรึ่งเจงโจลฉลองการปรุงแดนตามเจาะทวีปรุงแดนสอบฉบับดับใบดาซาสวัสดิพิบหนึ่งกาเปียพอลยาวระบบปีจิปรอนที่ประมุ่ยการกรุบกรองทอมิจิดับใบบังการการกรุบกรองไทยดาซาทนเทียนรอบสมดาซาสมบัติทนทอมิจิระบบยืงอ่อยบานกองวงรัฐบาลกรุบถนัดตรึงอนุวัตในวิทยาการมุ่งจมนุ่นดูขังกล่าวยกเจตุดะคัดคอมสอบสายรอปิจิปรอดจ่อหน้าอ่อปุกวัดโจรุ่มกาปีปะทานปริชื่อหนึ่งทนเทียนทอมชีดอ่อบานทัดเทกงวงนำใบจันเนียรอการวัดประกอบด้วยเจริพิบคัดคอมบอกาตุบสกัดหนึ่งจัดวิธีนังกาฉบับบานเมืองมัดรอลสกามพิบรุกเรียนตนเตียนการกับปริชื่อหรือได้รอดได้รอดโดยโคฉบับนึกตามดับบอนกาเปียทอมจิตดับบอนกับโรปริชื่อหนึ่งบอดละมือในศาสตร์ขนมดับบอนบังเรศาสตร์จมุ่ยนี้รัฐบาลแข่งเราจมรุ่งการดอสไลจมลุ่ได้ทลี
nâng sầm nào sầm nông bò nì rồi bò chì bòn bẹp bòn đầy chì đầy xe sàl ở bàn tuôn bê bì lì nâng miên sân tập hiệp nâng tăng tốp sát cầm áo cá la nơi chùm lúc đầy chì lì kia bằng thàn tiền tâm tâm đi nhà thâu khét trời phụng rừng kênh sạng cà chìa môi cửa xuông bẹp bòn nông cà riêp chóm phía đầy đại biểu chia bộ đoàn cầm phong can cấp sài phòng chạy sài nơi đồng bọn băng thề sạp sọp tam cù cả đồng bò ri đồng thải bá lại ban chấp nâng trở anh vợ cả người đi ở ban trầm trớ miền đồng la phìp nâng miền ca đồng tu khổ trời phù chấm nói đi kiếm sâm bị chạy thả mày mày đi ai đom sọc lúa của ban bị chạy đại hỏi chạy tàu đồng cả đọt sài tầm nọ chế ca đọc sài khai bộ quân tổ lạc ca này để chúng tôi lực tự chất nằm bây bằng tò đọc sài tò được tiền thì mùi tí bí cứ bằng tò đọc sài tàm xâm nào xâm nôn bò đèl bị chun tàm Facebook bọc nhầm đã khuyên thà có đọc sài bán nó sau đã mùi cả này đề mùi cả này đề nê chia ca lọ bà xá nhóm ôi rõ lý khá đi ca mà nét nằm bây tàm hư đường đất á rồi lịch hành cam mình đấy, hay nâng anh nu rồi lịch hành cam mình đấy, hay cầm càng nghi quất mà chụp lục là mấy thứ rừng rừng, bàn máu bị chun từ cung bạc kẹt như than này miền cả bẹp quấn, hay bị chun từ rót bạc hẹt mà, tôi giờ kẹt rót bạc bị chun mò rót bạc hẹt, hay kiểm tra ở tạm đán hay xa chỗ, khi nhà cái này thì tham mình tầm nào cá dư trái, xong ở quất chỗ, bà. Trong cả nghe bà con cho tới đồng bài chú bà chung chờ môi nắng dụ rọt bá rưu môi có ảm bị ba rong khét rưu có ảm bà khét trong cả nơi chạm bạch đời phía xá rọt nói chấm dù tham miên bánh hà mà chấm nuôn nó cứ thay rương về đó là biết trăm trái dù hỏi bỏng bàn đi nâng vì có miên đài mình ổn thề và nè à nà đầy thay dưỡng ái đọc sài bàn dưỡng đọc bộ phanh hà nước bia miền sạ sầm khán à đầm bấy cầm oi thì là phanh hà bị chôn nước biển sông từ bột là cái thằng bị thòm thói bị cáo thì phanh hà xây thiệt mà nơi bờ tê chọn trà mà dọn gì bị môn thì là tây tạng xã biên giới việt và màn ngày môn đi từ ngày bằng pel ngày bùng bay, còn mà ngày muốn là tân bôn thì rút tham biên cà tu, cà tò và anh đứng ấy bạn đối bạn được vật po chứ, mà ta rương ta rương ta tích ấy, rương đoàn thá, nó tham bị ba lớn, thứ chữ mập ăn chữ ổ, hồi chữ mập ăn chữ ổ nứng đôi chữ ban cầm nọt trong mình chữ mập hai năng còn đôi chữ ban cầm nọt thá ăn chị ôn át tu lui vì bỏ thế cha tốt cha chị ăn ô bỏ thế mà chân cột tròn tạm cho bà còn lại chia được cho bà ấy rước tập đắng ấy mình prom mình sọc chân chẳng hỏi cả tò bà hay nơi bật tìm mối tiên một đồ ví một đồ vá ní à nó rương chuyện sau này xong tạm đàn mới rương ấy đang phải nó dương thượng đằng này mà bị po khiêm thọp dây đại thà bị chỗ đấy dây tới việc mỏ này cả vô đằng bọc giống của mình cầm rắn đại thà rồi biết đồ đặt thà bị bá đồ được bò dương của bạn chọn cạn chờ này và chọn cạn chờ này rót bả hà dương của chọn cắt rót bả hà bị ai dây bàn thà miền pi bập hết rót bả hà muối đói cầm lang tòm cầm lang bả bột đấy, hay đôi chía cho làm chặt sâm, đài lục lọt đó thừa lọt bả há, tầm lẽ tầm này xỉn nổ, anh nâng bậc phê lọt bả há, prà cầm nàng to, bậc phê lọt bả há mũi tiên, mình men prà cầm nàng to về, cứ prà cầm nàng mà há chôn, người ta hàng xa, cái này tìm phốt, bên đây từ biển hàng xa, chẳng chắc mà cái, bạn được vọt po đâu, bạn được vọt po đâu. Bạn thì vót phải mắc cá phạp đồ. Pò nó bị pò nâng ấy. Rồi bò. Pò sẽ bò.
chăng bởi dương bọ chăng có sang đập bán ấy bọ thá cá đố rồi bom vô bãi sập đồ rồi có sập đồ nè đằng nòm chăng anh đang tạm một biếp rót bà hà mùi tiết tạm một biếp bay mỏng sừng kềm chắp bằng nè dương từ lại Pol Pot dương miền ở cả nam một thơ rót bà hà Pol Pot mà chưa miền là vậy Pol Pot tâm lập mà được tâm lập chỉ chuyên sâu trăng chẳng hỏi cứ bầm mồ cầm lắng nãy sáng chiết cầu lắng vậy bằng anh ấy tam địa sừng kềm nằm bay phập đô rồi bỏ biết có chư chập bị bả các bạn ấy bị ọt chụp rồi ở đây các bạn cho nó cắt đây, nhưng bạn cho nó cắt đây. Ở trại bị đứng thì hai thà cá bò sầu, lạp đố, tam giác cá bò sầu, mình chăng? Bò sầu bị ai biến pi một phép tiền, một phép tì mũi, bò sầu đã biến bạ trơn. Còn mùi tiết bỏ cho nó để miên bạc tầm mùi. À nâng còn là phạp đô nữa, đang nói mấy mẹn phạp đô. Rồi bỏ bây. À nâng dương cho nó khăn đại ta. Rồi bỏ xa thiên là rốt chuyên mất Campuchia, bỏ cho nó trực tăng, mà chân dập hiền. Mẹn bỏ cho nó bạc tầm mùi. Và mẹn bỏ cho nó đô rồi bỏ bây. À nâng đô, đô một nữ. Đô một nữ. Đó là bỏ cho nó lên đi. Cứ bỏ cho nó đô còn đã bạc. Anh đã kể chưa được yêu. Bạn đã yêu, lần đi yêu bàn gầm hát hát, chưa được bóp chưa được tay ra bụng bạc. Ba, tới bóp chân out. Long miên bạc cho room, bạc nơi nơi cho room chân out. Then bạc can night, bạc mân mân can night. Ba, mân can night. A lần nữa bạc chân game bạc chân out proud peep bạc chân nữa. Cái thà công hai cái mình chẳng lư đây bịa thà bạ bị chăng xong rồi prau bịa ấy bạ cai rồi thay bảo cái chẳng chật bạ cai rồi thay bảo à thà bây thà tới bên đây là bị chăng đấy chẳng cứ cà phạt đồ nước biển chẳng tại thì dương nít trong chẳng gì chứ chẳng gì thà dương cũng tốt bài hà nó ở biển đồng ពូនជ្រុំកណ្ដុំទៅ មានកំហឹងច្រើនទៅមានបញ្ហាពិបាកដោះស្រាយយើងមើលស្រាលបានទេមើលស្រាលបានទេហើយបើអាចធ្វើទៅបានប្លន់នោះយើងធ្វើឲ្យប៉ុនខ្ញុំថាត្រូវតែធ្វើហើយខ្ញុំក៏ចូលរួមដែរធ្វើវេទិកាសាធារណៈធ្វើវេទិកាសាធារណៈយើងដឹងតិច ហើយយើងដូចថាយើងមានសមត្ថភាពថែមទៀតផងដូចបង្កើនការយល់ដឹងរបស់យើងពពោះប្រជាពលរដ្ឋក៏លើកមតិមកឆ្លងប្រចាំងមកក៏ប៉ុន្តែមានរឿងខ្លះយើងដោះបានយើងដោះភ្លាមតែយើងដោះមិនបានយើងទទួលយកមកពិចារណាហើយមានរឿងខ្លះយើងអាចថាដូចថាបកស្រាយភ្លាមៗបាននឹងបានន័យថា dương khách khom đầm bấy cái hào thà này sâu vô bánh hà bị chôm bánh hà sạc cam vô mó đặt lửa tóc dương ở dương đăng đỏ dương đỏ sài công tục ở xoay trời có lòng thân khi dương bàn thơ trời hơi chúng ta xông bà to thơ tỏn tiền hơi khăn ông rụp hiếp bánh thông bê tôi mà phụ mà đoàn rưu ế dân tử. Tôi tiết đâm mây bà cao nhân sử mặt đập hiệp. Người dương của cháu này, cổ rộng càng nghe mau bị thân hạ chiên phong. Bài chạy tạm khung là hốt đọc phụ mà. Hơi nâng mà trây nâng mù than phong. Mà, trây nâng mù than phong.
Tiếp phần bẩn cả đó là sẽ vào xa thế nên cả đọc xài xâm náu xâm nông bộ. Nên đối với bàn dây khá hơi mạnh mẽ. Đồng ý cứ chẳng phải chạy vì rưỡng cả đó là sẽ vào xa thế nên tạm trọ trên châu đồng mùi. Trọ trên châu đồng mùi này cứ bật chế từ tù bàn cả ốp ổ xa tố được gọi là cả công trô bị bị bỏ rộn trả ơn chẳng hãy dừng khách khom tì mũi cứ dừng bà ca trọ trên chỗ đường mũi nơi cái này ná đá miên lát lẹ nạ xâm bắt ai bà ca bàn hãy bần toàn miên bì môn à nâng cứ khách khom bì xe nó tạm khung bà tạm sốc đôi biên ở hơi à khung sẵn cắt nè tạng đọc nơi khăn ông khổng bạch đồ bóng, miên bằng mán, nơi xoay bằng mán dương bằng to thơ nơi xoay lần miên hói dương bằng rứng và hói tí bí dương khách khom bằng mô xe hoa nền đi nó đầy về nơi khai ông bị trô được nó ông bị trô được nó trọ trên trô được môi nó miên càng nghĩa tạ trô nâng à tràn cô thàn mà cả cầm nát ruột đi hay làm một nạp phim à pì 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 không bị trôi không nổ họ sẽ phơi cái rosa ban sẵn nở ta sẽ nó bẩn hay bờ ai nâng lịch khách cho lòng đèn bàn điện bị trôi được không nổ hay đang bị say say tiền bên đang bị say ta sẽ nó cầm nâng thì bị say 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 tiền bị trâu được không nổ, nãy cứ chia chấm nói để trong bị chẹt, à cái lại để cắt hơi, để miên hơi dương tới bừng rứng, mà ở miên côn phim lõ, to được tiền, cái lại để một toàn cắt dương, bạc cắt bìa, hơi xây và na để một toàn bị trâu, từ khăn nóng trọ trên trâu được mùi đứng, cứ không bỏ mồ vô máu trâu được khăn nóng trọ trên trâu được mùi đứng. Rất là bác hẹt đặc đặc nóm xâm rộng mà rùa chỉ mùi mình tí ông phía bẹp bón bằng lươn cá tê xe và nề nế để nó sẽ xo mà ôi cho đó chênh chỉ mùi những bạn bị chạy mày hời tuần tâm ní rất là bác lúc này dùng cho nó đọc xài chẳng nào xâm nông phố bằng đăng ta tiêm tí rồi bỏ cho nó có bạn bị chạy mày hời hời nhà thơ mù tra được xa khá ông rung một phố của chế bộ rộn ôi một thuê ở tạng nhà bàn tụ tử gia ta thì phơi cổ xa phơi xa nữ bạn tuần về với liên đường miền sệt phìp anh đang chọn bị chạy khi bạn về tràn lực hơi cứ thả về bỏ chân áo mòn mòn đi cứ chia mình phật đền nhà để căn là tạ sĩ nhàn bán phật của phật phìp bị pru nhà để căn tạ sĩ nhàn bán từ tu là tạ sĩ nhàn bán máu dùng đo máu nó cứ bị về với liên mấy tầm mùi để các lá bàn chân làm ní các lá bàn chân prao các lá bàn ngày ní bàn ngày cày được lắp bàn khay nít được lắp bàn khay khôi dân bị phật mà phật cho chiêm bị chạm dân chẳng biết bỏ cho nó chiêm phật thời điểm miên ở nưng phần đấy dân miên nằm nọ sài miên trọ chênh thì mũi cho bám kia anh nhát ói mì không cho dừng cắt chênh bị chẹt cho mũi nâng cả lại bỏ cho nó không cắn nó à tạ sinh nhàn ói nè để miên chỉ mua không chi bỏ cho nó tự bỏ cho nó thời nưng có bán này bạn thân thơ bạn trầm trừ tí bí cứ rộm trầy xuống hạp tí lương xâm tá tứ vô rộm trầy và một rộm hạp bát nằm bây xông bình dìa bạn thấy ca bình dìa cái đây ca bình chạy anh xa đây anh xa bình chạy tạo ra nữa đây cứ bán được rưỡng bỏ cho nó thì mình ai nứng vô được thua ca nghiệp sinh dìa thì xông bình chạy chẳng tí bình bây em bí được biết bọc thực trạng gì thưa đồng nòm mình trai ra tập ba cục thưa từ phòng rừng rồi viên bò thực trạng gì nhà tập nòm trạng gì sam kỳ phep ai kỳ phep tây khánh nông ở bản lõ khánh nông núc bờ thiên khánh nông bờ xa nâng à bị bá thưa chỉ snow nông cá nghe phòng rừng cá sam kỳ phep ai kỳ phep tây khánh nông ở bản bọc luôn
srob tam chbab nung likhat pitathan pitayut ba chumnoy ni keu kal del neu son bat kasuong khom ban leuk yobol tha som moy saksa srau chriu dambei chien teu kamnot robop pachum ba robop pachum robos krom paksa khum krom paksa srok krom paksa khaet nung hay ba jeung ban pachum chraen hai lo hai panai mon ban tu teu ni ai tha kalaing khlas ma chnam ban tae 6 7 dong ri ho chang ba kalaing khlas ke ban ma chnam 12 dong khom mon dang tha kalaing na leuh pi 12 dong ni ba panai neu te taich te tik tiet da pel jeung mien a deing na sit amnaich da ka pakul ma oi kan te chraen no căn để chờ nó cứ dưng là vô căn để chờ đây mà dưng hàng sập ngay đấy dưng hàng thằng rót tập bá khèn rót tập bá sọc rót tập bá khùng rót tập bá những việc bô rồi viên mình trai chụp cho nó nâng mình trai tài tăng lực lên tại khùng mũi thế đấy mình trai bỏ cho nó khai tư chía mì khùng phong nâng chía và thiên công bồ tát phong lại bốc cho mỗi nâng miền tới chờ ra tập báo không dừng cản sốc bốc mỗi khi này đấy còn một xá nâng một tay tay tàng khai được cái gì chứ mà cái hai ra tập báo tại mà kháng còn một xá tại anh rư có khả năng bị bao tại anh kế ở hai còn một xá cả thế đó là xong kia mình hai ra tập báo cả thế ra tập báo khai bán thế anh ấy tam chữ bắp chỉ thâu được miền bỏ dương dọc thái bình chân bình chân dân kia tầm rơi ôi hào thả tu on tầng pi nâng thua ca cho mùi kia nè vậy đấy thua ca cho mùi kia nè cả bất hơi ca riêng trong khlâm xa bởi chung cam bị thi bởi chung bia bởi đẹp bởi chung bây tầng ổn nâng bia chầm nô từ lớ nữ dụ ra tầm bà đòi miến cá đặng nóm tuol pi áp bì bà rứ gò pi mì khùng ai không bực xa chỉ nãy đấy vô tới bị nứt đường chui vô bò làm bị chiên tới ăn nó mặn nơi pành hà này nía đấy miên chay không bị vậy đã chẳng xong vô chưa tổng đại thôi là nừng ở bàn ó vò lớn nước sân nay xong bay tại mình trầy cặp ở đây chìm luôn cọp khăn mình trầy nước ai từ xong mình ai vậy từ xong nãy lơ làm bay cầm non đọc rừng một thầy nè, rừng một rồi nè, vì họ chăng các bạn đấy, ôi máu con đã chưa được rồi lớn đây cứ xuống, một người xa thì nãy nâng mình đang thật thư đoàn án này còn còm trố, đồng bây điệp cho miền cao và lón nè rồi hai nâng cứ miền tầm mũi nè, miền tầm thiên ti tể cái ông dê, dê thiên tầm miền tầm thiên ti mũi tể đáy rốt bằng trái châu rì khà, bằng đáy lơ sầm ná rồi bó, rốt tầm bạc hẹt rốt tầm bạc hẹt, lơ sầm ná rồi bó áp bị ba khèn mà cuộc cày mau dừng miền cày buồn tịnh cày buồn tịnh cày bị đúc nội vụ rong cứ khai tay tăng đỏ bây giờ khai tay tăng đỏ rước một con lợn rước ấy nữa còn rước vận tải miền cày còn tro bị cái xuồng một người xả thiên nặng chẳng nay chẳng thông nè men tôi thì men tôi thì tại vì ở miền bắc phòng bị giao thì ở miền bắc phòng bị giao từ nay thì ở đây là nè đại thọ thư bị thiên ca lấy nơi tại từ tu phật khai đôi bị môn chẳng tu bày tham bị môn cứ xuông cột cống và lời nứng cứ thắc khai cột cống cứ xuông hàm tê đôi bị tê mọi khai tầng ôm mán đôi của mán cũng pel pon này mà chiên pel pon nó sao cứ xuông nơi lớn nó mới sao là pram rồi nhà này pram rồi nhà thì rót bá lên đấy đại độ rót bá sư vân có bởi lý ở đây, bởi lý ở đây, bởi lý cọc khăn, bỏ bởi lý, có cọc khăn được câu ba chia đầy. Dạ. Anh nâng dưỡng anh ở nhà, anh ơi, bởi cao bởi lý khai đề. Mà, chỉ vấn lý, anh chỉ vấn. Anh ít bánh hàng chẳng hơi cao bị nâng. Lực bật thèm tiết bị rướng. Bởi lý khai bàn thư hơi, ôi, lần nâng xoal, nâng xoal,
lịch khai đi cao thán câu cho bó hay nâng cơ xuống ọc rung có đôi chìa không ca nghe tại tôn nâng cá bộ sở rộng lạc tập hóa đó phía sau cảm tế mục nghĩa ọc rung cầm rật bà thông sạc xá nâng cầm rật mặt tấy nông nâng cao bà bón xa là bón tên đọc buôn krong sọc nâng khai bà bón chân khai bà bón bán bộ sở rộng bán hơi không ca nghe có bán màu vay tầm lại rồi hơi lớn nữa so trong khói cứ thả bà hẹn dạy tới đại chlón tới cái nạc cam ca khiến bà cầm này tùm rộng nóng đàm bấy rồi hỏi cứ lương xâm ná tới đi đọc thảo bá nông ca bằng to tì xài nơi to tiền bà nít cứ dương khơi thả tì tới cứ thả khi ông mình toàn bàn được tu rồi bài ca chỉ lời ca lại thế bà nít tu tới vay tầm lấy thả lọ bệnh này thật lọ hơi trai bị nứng có xông rụm lực đây thà mánh dương giấy nóng cọc khăn cọc bực xá nâng cái nạ bị bào mà mình trai đến cả bằng rừng bị bò thử càng nghe cả xàm kì ai kịp hiệp bằng đấy có chạm bạch từ bằng rừng tùm nẹ tùm nồng xàm kịp hiệp rồi viếng cọc càng nghe chúng mỗi nước rất là bà cục thân ạ. Hỏi cồng càng nghe cục thân ạ nâng có trở tại sạm rộng bạc cá rùm sạm ký thư cá chúng mỗi nâng một trái nâng rất là bà cục thân ạ nâng phong đài chẳng vì tập vinh tập màu. Hỏi có đối chế xa mai chức bật dập hìa rốt dập hìa chúng mỗi nâng rất là bà khẹt nâng có sống khăn đây bị phô tôi bây thà mùi chi ông ca nị tệ bỏ đẹp bát thật nực nông cái hai thà ông ca nị tệ bỏ đẹp bát mùi ông ca nị tệ bỏ nhạt bà đây dương màu ruông thư ca cho mùi khí đề nực nông khẹt chẳng hơi sống ói đạc phòl bà dòi ruông nơi bị mục sống mà đạo phò bảo giáo ruộng nơi bị mộc phò bảo giáo chiết chiết thồng hỏi cả xa mà khi ai gặp hiếp chỉ cô cá cứ cả xa mà khi ai gặp hiếp ai lơ phò bảo giáo nó ai mà phò bảo giáo chiết nó ai mà đi hơi được trong trọng bàn hãy lược được trận đảm bày cung tu ông phải phòn khất khom bằng tỏ tiết đảm bày rùm sạm kỳ phiệp hỡi được biếm bóp thư ca mũi tiết để khi ông chăng phải chạy dương của bàn thơ hơi đừng ọc nên không cơ bà đây xông phải chạy chạy thiết thá ca sạp chọp chỉ mũi nâng phải chia bộ đoạn cứ chia biết bỏ thử ca nghĩa đó miền xã sống khăn mình ai khóa bán rồi bỏ dương rồi bỏ cái nạp bạc chi chuẩn đại dương mình đáy rốt cháu là chi chuẩn mình đáy phụ tục bụng mình ninh đó chi bỏ hỏi có mình đáy rốt cháu là chi bỏ nâng cứ thá chia tùm lộp chia ế rìa bọt chia sẻ là thò, chia cút là thò. Rồi bỏ một trái rốt thả bị bá, đáy là chia rồi bỏ khả nạp bạp chỉ chuẩn, cả chênh bị cao bỏ cho nào. Cứ dương thua giang được chứ này. Bà tốt bây thá, dương tổn đám chúc chê, năm chất xâm bốn tam rỉ dạ, cao pra cầm lăng bà đào vôn. Còn bà nãy dương có bàn sạp chốt, nâng chi phía bộ nữ rồi bỏ phía bộ đại. Bà nâng cứ thay chia tùm lóp, chia cặp kỳ giá, chia chùm hô, bà dương. Ây, nâng chìa ca là ọp xa nè, hay đại dương, đại tay nhé bà, nông phương thả. Pì sừng công môn, nẹ đặc nóm, trong nước kì chanh tâm môn, chanh dương cho, tại chua tu đoàn lề,
Bà. Ai đom xây chùm yết bà quật sạp bà thầy, vì muốn quật lộp thư cho vai khẹt bà nà bòng. Ai khói máu quật mà rùm như mùi cà nạp phạm kỳ chốn. Ai cho một thư khổng càng yết bà nà bòng. Ôi chùm mà chức bật sử phía bàn bà màn chân nắm rồi. Bà màn nó nát rồi. Hả? Màn nát là phía nát. Phía nát. Phía nát. Nát thì bây giờ đó cho pin đọc chân nắm. Ai quật đọc quật mà khơi nhương thư cá quật thằng ơi. Bộ khiếm thư mình bàn chùm hiêng mà chùm hiêng bộ ai đóm đi. Tại ngày sọc là nếu người nghĩ ngày sọc tùm tè ngay nâng sẽ lạc hết không? Rồi mà rệt nâng nói, miền bàn kết hạ cho một sạp chụp nâng bị chia bỏ rọt ấy thế, đang sọc tục chia bỏ rọt ấy. Bắt hai dương, dương, mình men dương, nâng dây đòi út an khóc bị ca bất đề. Tăng bi ở Tây Tạ rọt Campuchia, mò rọt Campuchia là hôn một đó. Hãy thảo bỏ bởi chiến dung. Hãy xảy ra thông nông bạch bọn ní. Cứ dương tay trái sạp chọp. Và chi phiếp càng nghe là bỏ dương chỉ môi nâng bạch bọn rộn. Chẳng hãy dương công riêng ta mà có bốn nâng. Và nế. Nhưng thế dương sạp sạp chọp môi bạch bọn rộn. Thơ chọc từ tam mù than. Bỏ con nâng tự bạc mơ chân năng bài con. Né. Và tụp xùm ra bỏ con miên ấy và ấy. Thế dương mình ai thay từ vô ấy miệt prãi từ chun quật đó đấy bạn đang chọn nhớ dương được đằng dương được đằng bị chạy khơi thay dương đằng sọc tục bị chìm bọt ní coi chia thì bị bọt từ cả mối để thêm sầm chạy vô chết tụng đạn từ cả bắt đầu đà co sang sầm mặt tập hiệp mình tây đi cả cứ đụng đập nặng nơi khai bàn bòn tận tâm nâng ca chìm rung lực từ chân ao mình tây châu rùm khnông ការអភិវឌ្ឍសមត្ថភាពពិសេសសមត្ថភាពជំនាញព័ត៌មានវិទ្យានិង Digital ដើម្បីអនុវត្តការងារឲ្យកាន់តែឆាប់រហ័សនិងមានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់បាទនឹងគឺថាចុងក្រោយនឹងរដ្ឋាភិបាលយើងថារដ្ឋាភិបាល Digital អញ្ចឹងវាត្រូវតែមានមន្ត្រីដែលមានជំនាញធនធានមនុស្សដែលមានជំនាញខាងព័ត៌មានវិទ្យានឹងបាទដើម្បីការផ្តល់សេវាសាធារណៈដល់អីវាលឿនវាលឿនប្រទេសគេមួយចំនួនដែលគេរីចម្រើនគេដើរលឿនណាស់គេដើរលឿនខ្ញុំធ្លាប់ទៅមើលដែរហើយប្រហែលជាអៃដមអស់លោកមួយចំនួនក៏ធ្លាប់ដែរមិនបាច់ទៅណាឆ្ងាយទៅដល់កូរ៉េគេប្រាប់យើងឯងបាទគឺកិច្ចការនៃរដ្ឋាភិបាល Digital គេខ្ញុំមានយោបល់ប៉ុណ្ណឹងទេជាចុងក្រោយខ្ញុំសង្ឃឹមជឿជាក់លើសមាដីទទួលខុសត្រូវរបស់អៃដមលោកជំទាវលោកស្រីអស់លោកក្នុងការបំពេញការងារឲ្យសម្រេចបានសមិទ្ធផលថ្មីថ្មីបន្ថែមទៀតនៅឆ្នាំ2023នេះហើយមុននឹងបញ្ចប់នេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្តិចមិញភ្លេចមានរឿងមួយគឺថាសូមឲ្យខេតធ្វើឲ្យដឹងគម្រោងលើកម្រងមានឲ្យខ្ញុំហើយប៉ុន្តែអត់តាន់គ្រប់ទេអត់តាន់គ្រប់អត់តាន់សញ្ញាអត់អីច្បាស់លាស់ទេគាត់ឲ្យទៅកម្រងនៃវិទ្យាល័យនេតយ៉ាងមួយឲ្យវិទ្យាល័យមនីវងមួយមនីវងយើងធ្វើឲ្យមួយខ្នងហើយហ្នឹងហើយហ្នឹងបាច់ធ្វើទេលួយឲ្យទូទាត់ឲ្យអស់ហើយប៉ុន្តែមនីវងមួយទៀតដែលយើងថានៃត្រូវយកសំណងចាស់នឹងចេញហើយធ្វើថ្មីជំនួសអានឹងខ្ញុំបកគលភារកិច្ចជូនខេត្តហើយនឹងខាងទីអប់រំនាយកសាលាដើម្បីដោះកុំឲ្យជាពាក់ដល់ខ្ញុំអាមុននោះគាត់តែស្ពានបរាំងនោះនឹងហើយប្រងថាវាយចោលឬឲ្យមានជំទាស់គ្រប់គ្នាទៅថាយើងស្រួលហើយយើងຕົកយ៉ាងទៅវាយទៅក៏អស់ប្រេងទេទុកអញ្ចឹងទៅហើយគាត់ធានាថាលុយជួសជុលបើនឹងលុយនៅណាទេនឹងលុយណាទៅអាថ្មីនឹងប្រើហើយប្រើប្រើហ៎ហើយប៉ុន្តែថាធ្វើមិនហាមប្រជាជនបើតាក្បែរនោះយកលុំហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឥឡូវរឿងហ្នឹងគឺថាសូមធ្វើគម្រោងឲ្យច្បាស់លាស់មកបញ្ជូនដល់ខ្ញុំបាទព្រោះយើងត្រូវធ្វើឲ្យមានតម្លាភាពបន្តិចដើម្បីព្រោះឲ្យទៅ
sọp rọt chuồn thì mưa tới cái khơi cứ thay cái ai thu nhau bằng pi nâng đòn mũi tiên cái rương cái bay cái phong tích cái bàn đá thế bà mình giấy đôi toàn đôi mỏ chặt này rương trẻ nơi tam khung khung đây mình toàn miền sơn la khung mình sang ấy mà nè phong còn bán đôi khi đây và phong còn bán thì mình sang đây châu lê bạn này sơn la khung là không nâng dương thưa là không mà còn hãy thưa tăng bật tung bật trường rồi còn tay là dương trời ca pra chôn vợ ca mình hiền chôn ngày nào mũi trong cực thả chỉ lán hơi chôn lại ná đại dương chẳng chôn vì muốn cho miên bay cả lại, tìm bình máu, nơi tức hốt mà cả lại, bụng chân năng, nâng à, môn đò bây khám ái, trong thư mà cả lại, mà đó, bố sát này, nơi cái câu ấy, không ấy đi, mà cả lại, nâng nâng cả lại, sợ, anu, cả lại, bởi lý phóng, cả lại, không mong tức hốt, đò cái câu nâng đôi chì, bộ bởi lý thế, hay mà đó khung kia nè, sạ ca cả nạ phạ khung kia mà cái này, giống trôi bọn này bật trường tạm nè, bà cái này xây tía đó ngày muốn dùng trôi, giống oi tha nè, khung là dùng trôi luôn, bà mình tha đó mình đăng là cái này nè, rồi tha tới còn mình sợ bài chật, ta nâng đôi chi bê tô dài tạm mở. Chôn mình bàn nó mà ấy cũng dập lấy dập nó mà hai dập hồi tụi bỏ chân nào dương thư cầm rút đất non bởi chế bỏ rốt của nó bỏ quân nó nông dương thay mình bàn phong thư ấy tiết hồi tao đó sẵn lại không muốn thư ai còn tao chẳng ở phụ nhóm tao bỏ xùm rám bỏ ấy anh nam mày ở phụ quạt tiết ở dạng mình dương thư cầm rút bởi chế chốt á. Ở đây xong rồi cồng càng nghĩa đại trôn mờ. Thọt vô bọc. Hãy chẳng trôi cho mục tiết lưu cầu thì thơm quân lọ. Tại thơm lọ xong tốt cho mình thà và mà giả mà đây bằng này. Bà thơ quân là bà quân mình thơ đại mình mấy đây mình thay tòm. Mình thay tòm. Anh đang xâm khăn đó nè. Cái ôi tâm lấy xâm khăn nè. À lớn đi kia cái bông là dụt từ nha cá. Đã bay lúc bà mát ca bà tô băng. Bà chia bà rốt á. Cái ra bà tục. Cái ra bà tục bà côn. Lớp bà nàng phía. Lớp bà nàng khai. Cái nào muối. Bà rì vên. Rì vên phải điền. Đã bà tà bóng dương nơi. Không thôi không thôi. Bà tà thưa nâng thiệt. Chút tình yêu cá. Đã bây thư mấy cầm ó. Bà chia bà rốt dương. Còn bọt đáy bọt chương. Bà tô bóng nè. Chẳng bọt chương thông. Chương thông. Bì khả. Miên bà côn. Nó nằm mày. Còn mơ sẵn là sọ nâng. Mình bán này cái ôi tầm lấy nè. Ôi tầm lấy. Chứ mà thầy, chồng lơ rư mình lơ. Phụ ngày nâng không ngớ. Màu bì đồn tri màu. Thật kì. Đồn tri màu. Màu chô. Chô tờ nè. Anh phân đúng mày. Từ này không ấy. Môn ghê lắm. Từ này bỏ sai đó nè. Không ấy nữa. Ê, bà sát ấy, bà sát bỏ rán. Không, ní không. Hả? Tập bọn. Không tập bọn. Màu bình đúng rồi, tập bọn bọn đoàn đoàn năng ấy. Bọn chương nơi bơm. Bị bẹp đoàn năng đôi. Đôi xây, đôi này, bệnh tối chứng ấy. Mày có đấy, có nơi cao đấy. Con nó càng nó muốn hô của con màu nơi càng bị đi theo nơi chú bên này chôn mình càng ê ngày nào muốn có mà xoay kia ngày nào muốn dùng chôn lại xe thịt
Hãy xong mà công càng nghe đôi kia ngày nay chẳng mọ chôn mơ. Bởi lý đôi kia này. Mẹ đôi kia này. Hãy chẳng dương từ ổng rung và chi chôn á. Ôi quát ả nà mây nà ý mấy bởi cái lãnh dương bên chân đà hời. Cái đấy. Ất bàn bắt đó không rùa quát bóng hai quát mà bởi chung nơi sẽ là không. Đã mấy đánh thay đi đánh thay nô. Mất đó là người ta rô được lấy bắt chương mình bàn phóng. Ất đây từ thưa nửng. Vì ọt ọt lùi vào màn thế, lùi rung, cái ai ta không muốn lấy lâu ở nông, nó mới thay tôm tử. Giang hào nó chua lắm được mà nè. Ôi có thay tôm ở mặt khe vào màn đấy. Nâng, buôn bà mờn đúng thì họ. Ôi có thay ở, đăng lên bị thay rồi. Rồi có chạy bên nha, mấy ấy, mấy chồng đăng lên bằng con thang. Thứ thầy, lấy lâu, lấy lâu. Hãy bảo phía ổn ra chiếc châu tiên á. Cái châu tớ khắc mắc kia nè. Hãy nâng bằng hai nhóm pi cầm nứt mà chiếc bỏ dương mà. Dương cao rư mình cao hết. Cái ôi tầm lai dương tam năng mà đòi. Mình chẳng xông dông cho tổng đạt. Nâng. Mình mên đại bây tô chứ. Tổng bây thông ở đôi kia đây. Bây mật chung ở đôi kia đây. Rốt về cái lấy nữa. Tớ dông cho tổng đạt nâng. Tớ mấy ôi miến. Anh em mày, đang cả lay bò dương ấy thì thử cá thôi ấy đâu, nó xâm an biết mà, biết miên bao man cả đấy à, nó tui mùi đã, sẽ là không mỏng, là không sẽ là sọc, cả nó sụp khăn, nước miên bản năng thế hay trồng cỏ đi kiếm sòm, chun po đọc cái nạn thập ở đây, ai đom lục dùng tiêu lục xây tường o, sòm chun bật tre, nâng bật tập po, chẳng buôn bạc cả, cứ ở dụ bản nạn sọc khẹp bật lẹ. Nâng xôn bọc ca bật xoắn ở bán bộ xe rộng là tập hồn kè nghe bà chạm chạm bì bọn hồi bí. Nâng lương tức đại kè nghe chạm bì bọn hồi bây bây. Rồi bỏ rộng bà khét bà rộng chạm bì bì ni tỏ tờ xôn bọc.